sama segala aktivitas ibadah itu harus disertai dengan niat yang betul. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan. Saudara-saudara Syekh, bolehkah melakukan sholat jamaah sekiranya bermusafir tapi dengan niat melakukan perkara munkar, atau adakah rukhsah pelonggaran untuk melaksanakan? Kayak tanya macam itu, nanya yang betul. Boleh tapi ketika jalan besok malam. Dan tengah jalan buat kasar jamaah. Bukan macam itu ayatnya. Kita jangan dirubah-rubah. Jadi tujuan ke Bukit Jalil itu tak lebih daripada menyambut malam tahun baru dengan minumannya, dengan dangdutnya, dengan hiburannya, dengan karaoke-nya, dan juga dengan hal-hal yang sejenisnya. Bagaimana kira-kira itu dengan pentas di sana sini? Apakah akan dengan karaoke-nya? Apakah kita inginkan dengan dramanya? Apakah kita inginkan dengan dangdutnya? Apakah kita inginkan dengan lagu-lagu rocknya? Apakah kita inginkan dengan tari menarinya? Atau dengan jogetnya, joget dan lain sebagainya? Apakah itu yang diinginkan atau yang dipilih? Begitu juga di bawah dataran KLCC pun juga tutupan hiburan sudah tersediakan untuk berhibur pada malam yang pertama. Kalau Allah takdir malam pertama itu adalah sebagai malam yang terakhir, berarti berakhirnya malam hari itu dengan su'ul khatimah. Kalau seandainya Allah takdirkan dia akan berusaha sampai ke penghujung tahun, Masya Allah permulaannya dengan perkara-perkara yang tidak kedua-kedua. Tidak risau kan? Kalau permulaannya sudah kotor macam itu, Tuhan Haji, ya Allah ya Rahimin, itu dengan penapis air, sulingan air, saluran air. Kalau daripada saluran air tadi itu kotor, air yang keluar itu sebenarnya tidak akan kotor. Kalau maka airnya bening bersih harus daripada sumber yang bersih. Kalau pada saat permulaannya sudah gosok kotor semacam itu, macam mana kira-kira kelanjutan untuk 355 hari berikutnya? Cukup merisaukan dan membimbangkan. Alhamdulillah kalau kita boleh beralih daripada waktu ke waktu, daripada hari ke hari, daripada tahun ke tahun, daripada tahun 2012 beranjak kepada tahun 2013. Kalau alhamdulillah sepanjang tahun 2012 tidak ada yang janggal, tidak ada yang licik, tidak ada yang kotor, tidak ada maksiat, tidak ada kemungkaran, tidak ada perkara-perkara yang dimurka oleh Allah. Tidak semacam itu kita mensyukuri nikmat yang telah Allah anugerahkan pada malam tahun baru tahun yang berikutnya. Tapi kalau seandainya telanjur, telajah, berapa yang tertinggalkan, berapa yang dilakukan daripada perkara-perkara makruh, berapa perkara-perkara lain yang terlaksanakan, berapa juga dengan kewajiban-kewajiban yang ditinggalkan. Kalau semacam itu pada tahun yang telah lalu, tidak sepatutnya kita meluahkan rasa kesal kita, taubat dan inabah kita kepada Allah Jalla wa'ala dengan perkara hura-hura seperti itu. Justru yang sepatutnya kita bertobat supaya sepanjang tahun yang telah berlalu itu tidak akan menjadi saksi buruk kepada kita, tapi dia menyaksikan atas kebaikan-kebaikan yang kita laksanakan. Itu arti menyambut tahun baru yang pada saat Allah bawa kita kepada tahun yang berikutnya. Insan yang cerdas, cerdik, yang pintar, dan juga Masya Allah tabarakallah yang memiliki berbagai kelebihan dan berbagai sijil daripada sana sini, sepatutnya tahu macam mana untuk menghormati waktu yang Allah bagikan kepada kita. Sebab bersambungnya umur kita ke tahun 2013 itu hanya semata-mata anugerah takdir dan pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Niatnya untuk menghadiri desko di Bukit Jalil bersama kumpulan amuk, bersama kumpulan band daripada mana, dan juga dengan penyanyi-penyanyi daripada luar negara. Kira-kira boleh kasar jamaah dengan yang semacam itu namanya safar maksiat. Safar maksiat nanti kita kaidah ulama mengatakan ar-rukhsatu la tumatu bil ma'asi. Rukhsah kelonggaran hukum itu tidak terpaut dengan perkara-perkara maksiat. Artinya kalau tujuannya untuk buat maksiat, kalau tujuannya untuk melakukan perkara munkar, cadangan datang ke dia hanya mencari kelab-kelab malam, di mana ada kelab-kelab malam dia akan hadir untuk mengambil berkat daripada kelab-kelab itu, tabarukan, mengambil berkat daripada penyanyi-penyanyi yang datang daripada negara jiran, Miss Kiranti, Miss Hidayu, Kris Dayanti, dan juga daripada negara seumpamanya tabarak bihim, tabaruk
bisalihin, tabarruk dengan ahli khair. Ternyata dia bertabarruk dengan kumpulan-kumpulan tadi itu. Jarak ukuran tidak kurang daripada dalam 2, 3, 4, 500, 6 km yang ditempuh. Tujuannya adalah untuk menghadiri konser atau yang sejenisnya. Bagaimana? Tidak boleh kasar jamak, tidak boleh tidak puasa, tidak boleh tayamum, tidak boleh sembahyang tanpa menghadap kiblat pada waktu melaksanakan sembahyang sunat. Kelonggaran pada waktu kita bermusafir itu ada 8. 1, boleh makan bangkai. Syarat dan dulu. Nanti kita sambung makan bangkai. Bismillahirrahmanirrahim. Ada yang lain tulis.